In der Lupai fruonu tricis tegumine laetus. Romulus excipiet gent het, mavortia condet, moeni. Romanosque suo de nomine dicet. His ego, nec metas rerum, nec tempora pono. Imperium sine fine dedi. Queen aspera Juno, quae mare nunc terrasque metu caerunque fatigat, consilium merius referet, mecunque fuebit. Romanos, rerum dominos, gentemque togatam. Sic placitum, venit lustris labentibus aetas, cum domus assaraci iptinam clarasque miocenas, servitio premet, ac victis dominavitu argis. Nascetu pulcra Troianus origine Caesar, imperio oceano, famam qui terminet astris, Iurius, a magno demissum nomen iulo. Hunc tuorim Caero, sporis orientis onustum, accipies secura, vocavitu hiccoque votis. Aspera, tum positis mitescent, saecra bellis, Cana fides et vesta remo cum fratre Quirinus iura dabunt. Dirae ferruet compagibus artis, Craudentu belli portae, Frorimpius intus, Saeva sedens per armet, Centum vinctis aenis. Post tergum nodis fremet Hofridus ore cruento. La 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 la
La la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la la